Abṛaham yeǧǧa axxam-is di Ur iwakken ad yuɣal d ababat n leǧnas. Rut teǧǧa tamurt-is, dɣa yefruri-d seg-s ugellid n igelliden. Musa akked Dawed ǧǧan ulli-nsen iwakken ad seddun agdud n At Isṛayil. Buṭrus akked Andriyus ǧǧan icebbaken-nsen iwakken ad uɣalen d iṣeggaḍen n yemdanen. Meryem teǧǧa lecɣal n uxxam-is iwakken ad teqqim ɣer iḍarren n Lmasiḥ. Cawul yeǧǧa amkan-is iwakken ad yuɣal d Bulus amceggeɛ n tmezgida. Imqeddes Uɣustinus yeǧǧa tudert n zzhu yerna yura kter n 100 n yedlisen iwakken ad ibeccer lexbar n lxir n Lmasiḥ. Albert Schweitzer, yellan d ṭṭbib meqqren, yeǧǧa axeddim-is di tmurt-is iwakken ad yebnu sbiṭar yerna ad yexdem d ṭṭbib di Tefriqt. Rachel Saint teǧǧa lḥezn-is iwakken ad tezdeɣ gar wid i yenɣan gma-s. Corrie ten Boom yeǧǧa urrif-is iwakken ad isemmeḥ i yiwen uɛsekri anazi iwumi ibeccer lexbar n lxir n Lmasiḥ. John akked Betty Stant semmḥen di tudert-nsen iwakken ad ilin d inagan n Lmasiḥ di tlemmast n tzdukla di tmurt n Ccinwa. Cameron yeqqim 40 n wussan ur isemmi ara lqahwa iwakken ad yejmeɛ iṣurdiyen i tɣuzi n lebyur di Uɣanda. Dale isemmeḥ di sswayeɛ-ines n zzyada deg uxeddim-is iwakken ad isteklef s igujilen yerna ad yetturar yid-sen. Sarah, i yellan d tacixet di Dallas, truḥ teǧǧa lxedma-s iwakken ad tesɣer arrac inselmen di Lmerruk. Heather teǧǧa tudert-is timreffeht iwakken ad tili d tayemmat i warrac ixuṣṣen. Imdanen-agi merra beggnen taflest-nsen s lefɛayel, sebblen s lebɣi-nsen, lweqt-nsen, aṣurdi-nsen d wayen akk i ḥemmlen iwakken ad izmiren ad sweṣlen leḥmala n Lmasiḥ ɣer ddunit. I kečč, d acu ara tsebbleḍ iwakken ad tbeggneḍ leḥmala-agi?